Bienvenue à ce journal, auditeurs et auditrices de Radio Horizon. Voici les titres. Le 17 et 18 août dernier, le ministère en charge de l'artisanat a organisé une formation à l'endroit des membres du conseil d'administration du CRA de Tsévié. La journée mondiale de la photographie est célébrée ce 19 août. Jusqu'à la fin du mois de novembre, l'hôtel Le Grand situé à Tsévié organise une formation en cuisine et restauration à l'endroit de la population. Bonsoir à tous, le développement à présent. La Voix du Zio. Les membres du conseil d'administration du Centre de ressources pour l'artisanat de Tsévié ont bénéficié d'une formation le 17 et 18 août dernier. La rencontre a été initiée par le ministère en charge de l'artisanat et a permis de renforcer les capacités de ces derniers. L'objectif est de les mettre en harmonie avec les textes en vigueur dans le cadre du bon fonctionnement du centre. Monsieur Aziao Koko, président du conseil d'administration du Centre de ressources pour l'artisanat de Zio. Cette formation vise la mise en œuvre des manuels de procédure au niveau des centres de ressources. Et en effet, les manuels sont là, mais les conseils et l'administration ne sont pas formés à l'utilisation de ces manuels. Donc c'est ce à quoi a concerné l'activité. Donc ça, l'activité s'est étendue sur 2 jours. Quelles sont vos attentes? Les CRA sont des structures publiques à caractère professionnel, juridiquement considérées comme des entreprises. Alors ces manuels permettent de pouvoir vraiment réglementer les activités, les actions et consorts au niveau de cette dernière, c'est-à-dire je veux parler de la structure. Et je crois que avec cette formation, nous avons vraiment eu encore de lumière sur certains aspects de fonctionnement du CRA et nous allons faire de notre mieux pour la mise en œuvre, c'est-à-dire l'application des orientations préconisées dans les 10 manuels. Et ici, nous croyons que la vision de l'État en créant les centres de ressources pourrait être atteinte. Merci. Monsieur Aziao Kokou, président du conseil d'administration du Centre de ressources pour l'artisanat de Zio. La Voix du Zio. Les élèves de la classe de première sont face aux épreuves de fin d'année depuis ce 18 août. Au total, 10 607 candidats, dont 6 756 garçons et 3 851 filles composent dans la région maritime. Dans la préfecture de Zio, 4 975 candidats sont répartis selon 3 012 garçons et 1 963 filles. Dans la matinée de ce mardi, le préfet de Zio a prodigué quelques conseils à la fin de sa tournée. Je vous invite à être clair et propre. Soyez clair en écrivant bon français et propre, c'est-à-dire pas des gouttes d'encre, des coups de gomme, des ratures, des surcharges. Ça décourage l'enseignant pendant la correction. Travaillez bien pour bien prendre la relève de demain. Nous comptons beaucoup sur vous et nous vous souhaitons une bonne chance. Monsieur Etienne Kodjo Kadevi, préfet de Zio. Nous rappelons que les mesures barrières sont respectées dans le cadre de la lutte contre la Covid-19. La Voix du Zio. La Chambre du commerce et d'industrie du Togo, CCIT, a démarré une tournée nationale de sensibilisation dans le cadre de son élection consulaire. Elle va prendre fin le vendredi 21 août. L'étape de la ville de Tsévié, chef-lieu de la région maritime, a eu lieu dans la matinée de ce mardi. La rencontre a enregistré la présence des secrétaires généraux des préfectures de la région et des opérateurs économiques. Les inscriptions sur les listes électorales sont fixées au 26 août, le dépôt des candidatures le 9 octobre et les élections le 29 novembre 2020. Monsieur Rotor Kokou, vice-président de la Cour d'appel de Lomé et président national du bureau de la commission consulaire de la CCIT. Et pour ceux qui, entre-temps, sont également devenus opérateurs économiques et qui remplissent les conditions, eh bien, c'est auprès des CELE qu'ils pourront s'informer des pièces à fournir pour l'inscription sur la liste, des pièces à fournir pour le dépôt de candidature et de toutes autres informations utiles dans le cadre de ce processus électoral. Monsieur Rotor Kokou, vice-président de la Cour d'appel de Lomé et président national du bureau de la commission consulaire de la CCIT. La Voix du Zio. L'hôtel Le Grand situé à Tsévié organise une formation à l'endroit de ceux qui désirent se faire former en cuisine et restauration. Elle a démarré depuis le 4 août et va s'étendre jusqu'à la fin du mois de novembre. Monsieur Kwanjo Kwame, chef cuisinier dans le dit hôtel. Raison pour cette formation que nous avons lancée, c'est juste pour aider la population de Tsévié ici, à ce qu'ils apprennent à faire quelque chose cuisine-restauration. La durée de la formation doit prendre au moins 4 mois pour les jeunes filles qui n'ont pas les moyens. C'est juste pour les aider, pour les accompagner, pour qu'ils puissent retenir quelque chose en retour comme un métier. L'inscription est à 10 000 francs et la formation, elle est gratuite. Quelles sont vos attentes? À la fin de cette formation, nous attendons que, bon, elles exercent ça comme un métier qui les permettra d'être bien assimilés à cette formation et d'avoir de bonnes notions. Les autres contours, c'est que nous avons programmé pour que les femmes au foyer aussi peuvent en bénéficier. Ou les fonctionnaires, par exemple, qui vont au service la journée et qu'ils n'ont pas le temps et que c'est le soir, peut-être ils ont le temps, eux aussi peuvent en bénéficier de cette formation. Et leur programme, c'est de 17h30 à 18h30, juste pour une heure de temps de formation. Et pour eux, c'est pour une durée de 2 mois seulement. Pour que ces femmes apprennent d'autres choses encore pour bien chérir la maison, chérir leur foyer. Suite à ces conditions, M. Kwanjo invite la population à prendre part à cette formation. C'est pour leur dire qu'une fois lancée cette formation, qu'ils viennent s'inscrire, bénéficier de cette formation et que peut-être demain, ils ne diront pas qu'ils n'ont pas les moyens d'apprendre à faire quelque chose, qu'ils n'ont pas ceux qui peuvent les soutenir. Monsieur Kwanjo Komi, chef cuisinier à l'hôtel Le Grand. La Voix du Zio. La photographie est à l'honneur ce mercredi 18 août. Le choix de cette date ne doit rien au hasard puisqu'elle coïncide avec son invention. La photographie peut être définie comme l'ensemble des techniques, des procédés et des matériels qui permettent d'enregistrer ce que l'on a visualisé. De nos jours, avec l'évolution de la technologie et l'apparition des appareils, bon nombre de personnes s'adonnent à cette pratique dans le but d'immortaliser les événements et les images. Parler de photographie, c'est aussi parler des photographes. Monsieur Atou Kofi Messan est photographe à Tsévié. Il nous parle de son métier. Dans le temps, on utilisait les appareils mécaniques. Purement, c'est à usage manuel. Maintenant, nous voyons que les temps ont changé. Nous avons des appareils électroniques, voire numériques. Donc, pour un peu parler de l'appareil mécanique, les appareils mécaniques, ils ont un boîtier, un objectif. Tout se faisait manuellement. C'est-à-dire, pour faire la mise au point, vous devez tourner la bague de mise au point de façon que la surface visée soit lisse avant que vous ne déclenchiez. Et au niveau de l'ouverture aussi, vous devez voir l'ambiance, si c'est ensoleillé, nuageux ou bien c'est sombre. C'est à base de cela que nous faisons les ouvertures. Si c'est sombre, nous allons jusqu'à 4. Si c'est de façon un peu nuageux, nous allons à 5, 6. Et si c'est clair, nous allons autour de 8. Si c'est ensoleillé, nous allons autour de 12 ou bien 16. Et les appareils mécaniques, vous devez toujours régler l'ouverture, la vitesse et puis la mise au point avant que vous les déclenchiez. Sinon, les photos seront floues. Et nous les appelons aussi les appareils réflexes parce que vous devez réfléchir avant de manipuler ça. Tout comme les autres métiers, il nécessite aussi des techniques. D'abord, au niveau de la pellicule, vous devez mettre la pellicule dans l'appareil. Vous allez ouvrir le capot. Maintenant, le fait de placer la pellicule aussi, il faut faire attention. Il y a deux tambours. Il y a le grand tambour, il y a le petit tambour. Vous devez mettre ça sur le petit tambour et il faut que la lame adhère correctement au tambour avant que vous n'ajustez jusqu'au niveau de remontoir. Et après tout, vous fermez hermétiquement. Si vous fermez hermétiquement, au cours des prises de vue, vous n'avez plus le droit d'ouvrir ces appareils. Quelle est la différence entre les appareils numériques et mécaniques? Les appareils numériques sont très faciles. Un, ils ont un écran. Déjà, l'écran là, le sujet que vous visez apparaît déjà sur l'écran. Alors que pour l'autre, ils ont des viseurs. Vous devez fermer un œil et regarder un tout petit peu dans le trou. Alors que pour les numériques, ils ont un écran. Vous pouvez ouvrir les deux yeux grandement et voir le sujet qui devient image sur l'écran. Et puis sur les déclencheurs, toc, et puis vous avez pris une photo comme ça. Donc, pour les appareils numériques, c'est très facile. Ils n'utilisent pas les pellicules comme dans le temps. Ici, ils utilisent des cartes mémoire. Alors que pour l'appareil analogue que nous appelons mécanique dans le temps, c'est à base de film. Vous devez d'abord développer le film, après tout, aller tirer avant de voir les photos. Alors que pour ceci, directement sur l'écran, vous pouvez voir déjà l'image très jolie et puis c'est déjà très facile à manipuler. Monsieur Atou nous parle des avantages et inconvénients de ce type d'appareil. Au niveau des avantages, pour l'ancien, vous pouvez conserver le film longtemps. Alors que pour le nouveau, si vous effacez l'élément sur la carte mémoire, c'est fini. Mais pour les avantages pour l'appareil numérique, c'est qu'une carte mémoire au moins de 4 Go ou bien de 16 Go, sur le reportage, vous pouvez faire 1000 photos non-stop. Nous remercions M. Atou Kofi Mensan, photographe à Tcheviem. Cette brève pour clôturer ce journal. Ce mardi 18 août, la préfecture d'Avé a rendu hommage à l'ancien premier ministre Edem Kodjo, natif du milieu, décédé le 11 avril dernier. Dans le village, l'émotion a été grande. Il s'agit d'une personnalité politique, administrative et cadre de l'administration. Dans sa déclaration, M. Ephraim Mokleti Plonou, porte-parole de la préfecture, a mentionné, je cite, «Notre Avé, notre forêt, vient de perdre un de ses grands arbres. Nos cœurs sont meurtris, tu es parti très tôt. Ta mémoire sera toujours gravée dans nos cœurs.» Fin de citation. Ce mercredi, il est prévu une messe veillée à la paroisse Saint-Martin de l'Ouganda. La levée du corps va se dérouler demain 20 août à son domicile, suivie d'une messe à la cathédrale Sacré-Cœur de Lomé. L'inhumation est prévue dans la plus stricte intimité d'après le site d'information www.republicoftogo.com. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi, présenté par Amenke Hortense et réalisé par Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Le 17 et 18 août dernier, le ministère en charge de l'artisanat a organisé une formation à l'endroit des membres du conseil d'administration du CRA de Tchévier. La journée mondiale de la photographie est célébrée ce 19 août. Jusqu'à la fin du mois de novembre, l'hôtel Le Grand situé à Tchévier organise une formation en cuisine et restauration à l'endroit de la population. Cette pensée d'Adolphe Doudeto pour vous quitter. L'amour est à la portée de tout le monde. La seule épreuve d'un corps d'élite est l'amitié. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Ŋkeke sia ŋkeke kple yeƒe eɖoɖoe ɖoɖo ɖe sia ɖe kpakple yeƒe eyiyi ɣleti enyilia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa toɖola eveve míekpe mi ɖe dukɔme nyadzɔdzɔ sese le Radio Horizon ƒe yaʋalawo dzi ŋu. Nyatakakawo ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa nye fotoɖeɖe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Aleke sɔhɛwo awɔ ade wo ɖokuiwo dome le dɔwɔɖuinyawo me? Zi hatsotsoa ƒe tatɔ ɖo aɖaŋu xlɔ̃ nu. Ame yi nugbe Edem Kɔdzo ƒe eɖiɖikɔnuwo ava eme yɔɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke 20 sia gbe le nɔeƒe le Ave nutoa me. Jack Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Gaetan Muzu awɔ mɔɖaŋu dɔa. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti enea ƒe ŋkeke wuiɖekɛa gbe va yi le France yevublɔtsi dzume. Togo dukɔa bu yeƒe ame ŋkutɔewo dometɔ ɖeka, Aƒetɔ Edem Kɔdzo, Togo dudɔnunɔla gbãtɔ xoxo kple OUA, Afrika Dukɔ Ƒoƒuwo ƒe Ehatsotsoa ƒe agbalẽŋlɔla gã xoxo. Ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuiɖekɛa gbe va yia, eƒe ŋutilã kukua va ɖo edenyigba dzi eye etsɔ ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuienyia, ave nutometɔwo de bubu ameyinugbea ƒe ŋutilã kukua ŋu le nɔeƒe ede du me le agbonuglãwo, ameŋkutɔe vovowo, dumeviwo kple dukɔa ƒe egomekpɔkpɔ me. Aƒetɔ Mɔkli Tsikplɔnu, avedukɔa ƒe enyanuɖela, fa konyi vevie gblɔ be ati gã aɖe mu le avenyigba dzi, yewoƒe dzi xɔ abi eye yewomaŋlɔe be akpɔ gbeɖe o. Le ɖoɖowo nua, egbe kuɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa gbea nudɔdɔkɔnuwo ava ebe eye ŋkeke blaevea gbea ameɖiɖikɔnuwo ava eme le nɔeƒe ede du me. AHD Togo kple Radio Horizon do baba na ekuƒomea. Wobia be Mawu nade ɖe efafaƒe yeƒe ŋutilã nadzudzɔ le ŋutifafa me. Ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuiasiekeae nye fotoɖeɖe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo yeƒe vevienyenye dzi na dukɔwo, ale be amewo natsɔ beléle ade ewɔwɔ me. Nu kae nye fotoɖeɖe metsonu kple viɖe kae le eme? Míaƒe hadɔwɔla Seraphine Yovo te ɖe Aƒetɔ Atsu Kofi Mensah, Maxi Fotodɔwɔƒea ƒe etatɔ kple Saint-Rite Taʋliha ƒe zimenɔla ŋu woɖe eɖu me. Míase woƒe dzeɖoɖowo ɖa. Aƒetɔ Atsu Kofi Mensah mi do gbe. Mi la gblɔ na mi nu ke nyi foto ɖeɖe eye vevenyenye ke le esia. Fotoa enye enu yi ke nana nyanya amewo be nu yi ke le dzɔ le afi ɖe ke. Donc foto ɖeɖea enu nyuie wònye. Nana be anya ame ɖe kee wòme dzesi kpɔ ne wogblɔ be nya kɔa gɔ be ah ame ya ye ya to fotoa me. Vɔ foto ma menye ɖeko atso ko anɔ ɖe ɖe susuwo nu ɖoɖo tɔxɛ ɖe me míɖo la nɔ ɖe fotoa ɖe. Vɔ atso ko amea va le yi ko medo awu nyuie ɖe o alo ekpɔ be mele nɔnɔme nyuie ɖe o ko aɖe fotoa. Ne etsɔ godoo nene be amea va kpɔ fotoa le afi ɖea, ela yɔ le fiahawo gbɔ eye wola he to nɔ faa. Kɔa míɖo la de asixɔxɔ fotoɖeɖe ŋuti. Míɖo la tsɔ aɖaŋu kple ayedzedze gã aɖe akɔ nɔ wɔe. Mímanɔ ɖe fotowo ko. Le miabe nukpɔkpɔa ɖe, fotoɖeɖea, enu be nyi wola kpla keŋgbɔ la wɔe alo amesiame be lɔlɔ̃nu be nu ko be nyi? Asixɔxɔ sugbɔ le fotoɖeɖe si. Fotoa meɖo la tso ko atsɔ appareil kɔ aɖe foto. Ewo photographe ya ɖe fotoa, eɖo la mɔ nu dze appareil ke le tsɔ le ɖe fotoa ɖe ŋutia eye ame yi ke le ya ɖe fotoa, eɖo la kpɔ gbɔ be fi wòle eye ame tia ŋutɔ le nɔnɔme yi wòle le la wɔ hafi aɖe foto amea. Susu ɖeɖe be nue meɖe ko tsona ko agblɔ be yeaɖe foto ko evɔ ao. Foto ɖeɖea mi le trɔ asi tso ŋuti be ŋgba nye hadomenu ko wònye ame sia ame ko la tso ko agblɔ be yeaɖe foto ko evɔ o. Edɔ ye wònye wola kpla aɖu tu nɛ hafi anɔ wɔm. Vɔa ne ame ɖe tsã yɔ wò be ne wɔ dɔ nɛ koa, enya be wò ame ya yewoa ewɔ dɔ nyuie na ye, eɖu tu ne be dɔa. Akpe na mi ɖe miabe ɖoɖoa ŋuti. Fifia mi dzi la nya foto ɖeɖea ɖoɖo tɔxɛ ɖe le ŋutia alo wotsina te ko ɖena foto? Kpɔ be egododowoa wokpena amewo tsona teƒe vovovovo yewo vana eye ame ɖewoa xɔ keme wolea alo azikpui keme wolea edzɔ dzi na wo. Ka wodina be yewoa aɖe foto vɔa womate ŋu gblɔe. Photographer tsã kpɔ be nɔnɔme ke amea le alo awu ke amea doa o enya kpɔ ŋutɔ loo. Ne yi ɖee nɛa ɖomahi ela te ŋu xɔe. Nɔnɔme nyuitɔe nye yewoaɖe foto. Ela wɔ dzesi na amea be enye amea la nya be yedza ɖe foto hafi wòaɖee. Vɔ ne mete va eme o ye míeyɔna be foto surprise la ɖe foto amea ko manɔ ŋuɖoɖo me oa, eyi tsã evana eme ga ɖewo me. Ne eva ɖea, akpɔ gbɔ be nɔnɔme ka amea le. Eɖo la nɔ nɔnɔme nyuietɔ eyi ke ne wotsɔ fotoa fiaa, ela dzɔ dzi nɛ. Fi ke fotoa dzɔ dzi nɛa, ela xɔe. Vɔ ne medzɔ dzi nɛ o eye megblɔe nɛ hafi ɖee oa, ela gbe fotoa ɖe kɔ na wò eye ema meɖo la nye nyadzɔdɔ le mia kudo amea dome o. Ne wogblɔe gblɔe ɖe kɔ na wò kɔa, wò ŋutɔe di nya. Amea megblɔ be ne va ɖe foto o, le ɖe fotoa, mele sem o. Ne wòma hafi woaɖe fotoa, miɖo la gblɔe gbɔgblɔ se viɖe la nɔ mia me. Vɔ ne ele be yeawɔ surprise ɖe foto amea ko kplaa, ehiã be miaɖe vɔa amea ɖo la nɔ nɔnɔme nyuietɔ me eye ne ekpɔe tsã edzi la dzɔe. Ɖe viɖe ɖeɖe le foto ɖeɖe mea ke la te kpe ɖe míabe sɔhɛwo ŋutia? Ne míkpɔ xexea godooa, ne cameraman mele o alo cadreur mele o alo photographe mele oa, enukpɔkpɔ deŋkɔa madze ƒã o. Enu yiwo ke la dzɔ le egbe dzi le afi ɖe wa, photographe le fi ma eye la ɖe foto. Ala kɔ ɖo ɖa míakpɔ. Ko fotoa enye enu yi ke fiana nɔnɔme ɖe le afi bu yi ke wòe manya gbeɖegbeɖe o vɔa fotoɖela ye la tsɔ nɔnɔmetata mawo atsɔ ɖo ɖa ko tsã le amɔnu aku ɖe eti. Ko magblɔ be edɔ ma nye dɔ nyuie ɖe eyi ke sɔhɛwo atsɔ alé be na elabena edɔ ma enye dɔ yi ke ele wodzoe ne le kple wu nua tukaɖa ɖeke manɔ eŋuti be le anɔ anyi ɖe aƒe me o. Ne ekplea koa edɔwɔnuwo hã wole alɔtsɔƒe. Ne ègbedzi dɔwɔnu ɖeka eve koa, le tɔ dɔa dzi le wò ŋutɔ ɖokuiwò si koa, emegbe domea, wò ŋutɔa nànɔ wɔe vivi ko adi ga koa, ava ƒle dɔwɔnu gãgãwo. Fotoɖeɖe kple videowo wɔa enye nu nyui ɖe. Si be edɔa be wɔla xoxo nenea ɖe, yɔdzɔ ke le mia si ne miawɔ ɖe fotoɖelawo. Míabia tso mía nɔvi fotografowo alo amewo ke gɔ womekpɔ kpla dɔ vɔ appareil le woa sia, woakpɔ gbɔ nyuie be fotoɖeɖe amewo ko yakayaka alo woanɔ ɖe nuwo ko eye woanɔ ke ɖe afi alo woatsɔ nɔ WhatsApp alo woanɔ de Facebook dzi eyi ke mele nyanya me na amea o oa, tsɔ godoa amea ela te ŋu ava ayɔ wo le eʋɔnu faa. Aƒetɔ Atsu Kofi Mensah ke woda ŋkɔ ɖe edzi be Maxi Photo, mida akpe na mi loo. Ame ŋutɔ ƒe dɔwɔɖui teƒeɖoɖo kpea ɖe yeƒe ŋgɔgbedede ŋu eye zi ale si ŋkeke sia enye fotoɖeɖe ŋkekea, míete ɖe Marie Foto Dɔwɔƒea ƒe tatɔ Aƒenɔ Adzɔnu Marie ŋu wòɖe nu me ku ɖe nu si ta wòtia fotodɔa abe dɔwɔɖui ene. Fotodɔa, enuwo wònye va yɔ le menye be makpla fotodɔa. Le dɔkpakpla nye me ɣeyiɣi mea, enye nu sesẽ ɖe ŋutɔ kafi meva zu dɔkplala. Tsã metsana asi ye mesana nu, mewɔna commerce mɔwo, meyina asia asiwo. Eva ɖo ga ɖe mea, ɖeko va yɔ le menye bena nyemegaya asi ke o be makpla dɔ. Gbã mekaniki quatre roues dzro ye be mawɔ vɔa eye nye bena. Momama nyɔnu medɔ mo kpakpla mebɔ ta la, amewo metsɔ asixɔxɔ ɖeke nam o. Fofonye ŋutɔ tsa ke megblɔ na ŋutɔ tsa wometsɔ asixɔxɔ nɛ nam be edɔ wònyo. Meva kpɔ ŋutsu photographe ɖe ye megblɔe nɛ be medi be mava kpla dɔ le gbɔ. Megbe o elɔ. Etsa mexɔe se be mate wɔ dɔ vɔa eyi menɔ gbɔ le ɣletri ɖeka ɣletri eve mea eva kpɔ dzidzɔ le ŋutinye bena ke amea dɔa le lãme nɛ ye nyateƒea. Mefa o, nye ŋutɔe de ɖokuinye dɔa me ye mekpla dɔa. Mexɔ ɖaseɖigbalẽ le edzi ye mezu dɔƒenɔ egbea ɖo dɔkplaviwo ye mele dɔa wɔm. Heku ɖe susu si nyoa le eme le dɔsrɔ̃ɣeyiɣia, Aƒenɔ Adzɔnu gblɔ be. Eyi ke menɔ dɔkplaƒea, mekpɔna fotografowo kɔna Appareil kuna kɔ ye woɖina tsa va yina nɔna afiwo. Ne mekpɔea mebuna tame megblɔna na ɖokuinye bena ne mekpla dɔa vɔ ko ɖe nye tsa mava nɔ wɔ nenema ma. Ko megblɔna ne Mawu bena nyea nye ya kpla dɔ vɔ ko mava nɔ tsatsa ne gi womeyɔm ɖo ko mava yi gama kpɔ ɖa be mawɔ dɔ ya. Menya nye mate wɔ nu mɔ be menya be Mawu la wɔe ɖo ɖe koe. Ko ma bena eyi meto le dɔ mea nye menɔ aƒeme wòsu ɣetri ame atɔ̃ tete o. Yi meto le dɔme zi ɖeka, susua va vana kɔa Mawu ve nunye bena meva kpɔ xɔ ɖe le mairie me fas zi ɖeka. Ye meva ʋu dɔwɔƒea le 2008 me. Le dɔkplaƒea kea menɔna Mawu bia bena ye ŋutɔ kpɔm yɔnu menye ŋutsuwo ema wokɔ appareil ku kɔ le tsatsa vɔ eye wònye be ŋutsu me dɔ medi be mawɔa. Mawu ɖo la di nɔƒe nyui ɖe ne yi ke bena ne meto zi ɖeka ko maʋu dɔwɔƒe. Ko Mawu ve nunye nyateƒe ye meva kpɔ nɔƒea ye mele dɔ wɔ tso 2008 ma va na egbea. Ne wole dɔ wɔm le afi ɖe, ne ame ɖe metsɔm gobi oa, nyemeyina o. Wote ŋu wɔ dɔa kaka va wɔe le agbonye dzi, nyemeyina o. Edɔa nye dɔ ɖe be wò ŋutɔ le ɖo la de bubu dɔwò ŋuti. Kpɔ ɖe eme, ne meyɔm fia be mava wɔ dɔ ne ye oa, ne meva wɔ dɔa na wòa, mèate tsɔ asixɔxɔ ne dɔ yi ke mewɔ na wò o. Le ɖo la yɔm be mava wɔ dɔ ne ye, nye kue míagblɔ dɔa, nye kue míaƒo nu ku ɖe eŋuti. Ne le le dakɔ ɖa, mawɔ dɔa na wò. Ko ne meyi dɔ ma wɔƒea, dzidzɔ ɖe le menye be mele dɔ ma wɔm na wò. Eƒo nu ku ɖe dɔsrɔ̃viwo ŋu gblɔ be. Na yi metɔ dɔa dzia, le 2008 ma mea, ɣleti enyia mea, mexɔ dɔkplavi ame eve ye metsɔ dze egɔme. Le 2009 mea, megaxɔ dɔkplavi ame eve kpe. Le ema yomea, 2009 mekɔ yi 2010 mea, dɔkplavi ame ene gava, wowɔ ame woame enyi. Ame mɔ ya wova kpa dzo. Ame ame ene kpɔtɔea tsã wogana anyi kaka wova kpa dzo. 2011 mea, megaxɔ dɔkplavi ame eve. 2012, 2013 mea, megaxɔ dɔkplavi ame woame etɔ̃ gba va. Woatsɔ wo gba nɔ anyi kaka womega me su o gba kpa dzo. Tso 2013 a 2014 a, mebi dzi be nyemegaya xɔ dɔkplavi o. Dɔkplaviwo me nuɖiaɖia kple vevesese dodo na amewo, dɔwɔnuwo me gbegblẽa. Dɔwɔnuwo xɔ ti ne dɔkplaviawo va nenea, womexɔna dzigbɔɖi o. Wofɔ sena bena ne yewoanya nua, be mebi dzi be nyemegaya xɔ dɔkplavi o. Aƒenɔ Adzɔnu Marie, Marie Fotodɔwɔƒea ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Amegbetɔ ƒe ŋgɔgbedede etsoa eƒe susu nyuie ɖeɖe, afɔ nyuie ɖeɖe, dɔwɔwɔ, wɔna kple ɖoɖo nyuie gbɔ si wɔe be hatsotso ZEDI ƒe alɔdzɔe GDR, Jeunesse Engagée pour le Développement Rural, ede eɖokui tome le egblẽvie le Eziɔ-nutoa me ɖe agbledede, vevietɔ anazigbledede hena kpekpe ɖe ahedada ɖeɖeɖa le nutoa me ŋu. Aƒetɔ Agosu Yao, ZEDI hatsotsoa ƒe zimenɔla, eɖe nu me ku ɖe nusi ehe agbledede susua de woƒe ɖoɖowo me. Enu yi ne va susu ne mí nye be eye mí dzɔna ga, mí lɔna gawo eye ame ɖewo menya leke woazã ga ɖo woahe viɖe vɛ na wo. Donc ye va wɔe bena mí va tsɔ agbledenyawo veve ɖe eye míame ga ɖewo yiwo ke mí lɔna ye mí meɖo tamesusu ɖe eŋuti be míakɔ wɔ nu yi kple kemɛ oa, mí kɔ dena agbledede me nyawo me. Donc mí dena timati, ebli, agbeli kudo tɔtɔewo tsã vɔa fifia anana mí dena ye mí va kpɔ be ananaa viɖe le eme na mí tsɔ wu agble kpɔtɔe yiwo mí dena. Ye ta le fifia mea mí lé ɖe anana agbledede ŋuti tsɔ wu ye me kpɔ be ye nye nu ɖe yi ke mí lé ɖe asi fia gobi le mía me GEDR me. Menye be groupe yiwo katã mítsɔ wɔ association jedia wo katã dena agble o. Míata ɖewo ŋutɔ ko tsa mía ɖokuiwo tsɔ wɔ groupe ma ye, ye mítsɔ dena agble ye. Vɔ hafi míawɔea, nɔnɔme nyuitɔ ɖe le mía si be míte ŋu sena nu gɔme na mía nɔnɔewo ta. Míƒona nu na mía nɔnɔewo, míxlɔ̃na nu mía nɔnɔewo nenye be ame ɖe mezɔ nɔ agbe ɖe nyuiɖe o alo ame ɖe be yeatra mɔ le association alo comité mea, míkplɔnɛ vanɛ. Donc gɔmesese nyui egbe ɖeka le mía si. Togbɔ be egbewo katã mate ŋu sɔ o tsã, míewɔna mía tɔ sinua bena ɖekawɔwɔ ɖe le mía me ye wɔe bena míte ŋu ƒona ƒu dena gblea. Heku ɖe taɖodzinu si le wo si le woƒe hatsotsoa mea, Aƒetɔ Agosu gblɔ be. Taɖodzinu yi ne le mía si fifi laa ya, mídi be míaɖe ahedada dzoe le mía me nuto yi me ke míele. To míawo dzia, ame ɖewo tsã woate do go ɖe eme. To eme mɔ tsã dzia, míana wɔ kaka ziɔ nutoa me katã. Míava kpɔ bena kuxɛ yiwo ke nenɔ mía dzi tsã mínɔa mɔ kpɔm na ame bubu be wowoe la va ɖee ɖa ne mía míawo ŋutɔ míawoe la teŋ ɖee dzro. Ke mato míawo dzi ato go dukɔa katã. Abe aleyi mísena amewo ŋkɔ nene le gadagada be woƒe agbledehabɔbɔ ya wɔ aleke wowɔ nunana na wo, wowɔ aleke wodo wo le ŋgɔ, wowɔ aleke wowɔ nu yi kaka wova tu sukuxɔ, wowɔ nu yi kaka. Míawo tsã míate ŋu wɔe dzro. Tso ya dzi made ƒe ɖeke oa, wola se mía ŋkɔ be agbledehabɔbɔ gã ɖe le gblevia. Ewɔna nu yi, wɔna nu yi, wɔna nu yi. Eye meka ɖe edzi be late va eme tsã elabena taɖodzinu gbogbo ɖewo le mía si. Aƒetɔ Agosu wɔ yɔyɔ na sɔhɛawo ɖe wo ɖokuiwo dede agbledede me hena woƒe ŋgɔgbedede. Na agblevie sɔhɛwo kple eziɔ sɔhɛwo. Ne mí le dua, míate wɔ nu sia nu. Ɖetike be hame yewo nɔna yewo tsɔna kpe. Wò ɖeka mate ŋu wɔ katã woade o. Vɔ meka dzi be ne mi le dua, míate wɔ nu gbogbo ɖe na míame dukɔa. Ɣeyiɣi ame mi lia meganye be na ave dzɔ le ame ɖe me ʋɔtru nu be mele di dɔ, manye klake, manɔ bureau me me ɣeyiɣie ɔ. Ame sia ame ŋutɔ la te wɔ nu ɖe dzro to agbledede me. Menye bureau me nɔnɔ ye koe nye gakpɔkpɔ me dzɔtsoƒo. Ate yɔ ame ɖe be gatɔ gã le agbledede me. Donc le gaƒoƒo ya me mi lea, ame sia ame ŋutɔ ne gblɔ be ne ŋtsã meɖoe be mawɔ nu ɖe, nye meɖoe be masu ƒe ɖeke o alo ase ŋkɔnye be le anana mea mezu agbledela gã eye menye gatɔ gã. Eya ta mebia ne míame gblẽvi dukɔa be míawo ƒete mítso ne míawɔ nu ɖe, míaɖe ŋkɔ na míame dukɔ. Mebia na ziɔ ŋutome be míawo ƒete mítso ne míawɔ nu ɖe kple nu vi yi ke le mía sia. Etsɔa wola va yɔ mí be nutɔ. Aƒetɔ Agosu Yawo, Zedi Hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖe. Toɖola vevewo numeɖeɖe siawo dzi miaga ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo ɖo ade akpe manyagblɔ aɖe tso dzime ne mia dometɔ ɖe esia ɖe. Míekpe mi be miawɔ ɖe dedienɔnɔ ɖoɖo vovo siwo le etome hena nugbegbe le coronavirus doa egbɔ. Jack Dzidzɔgbe, Ameɖevlo Sylvain woe tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Míekpe mi be miaga anɔ to dzi ale be miakpɔ gome le míaƒe wɔna bubuwo me.